Йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы ахуырдзаутӕн дыууӕ хатты хъарм хӕринаг дӕттын. Уый тыххӕй дзырдтой республикӕйы парламенты депутаттӕ. Советы ӕмбырды уӕнгтӕ уыцы хъуыддагмӕ фӕнд кӕнынц ивддзинӕдтӕ бахӕссын. Ногдзинӕдтӕ хаст ӕрцӕудзӕн йе нӕниздзинады уавӕрмӕ гӕсгӕ хӕдзары чи ахуыр кӕны, уыцы сывӕллӕтты ахуырадон программӕмӕ дӕр. Закъоны проектыл схъӕлӕс кодтой иумӕйагӕй. Парламентаритӕ ныхас кодтой фыццӕгӕм ӕмӕ дыккӕгӕм группӕты инвалидтӕн юридикон ӕххуыс лӕвар дӕттыны хъӕппӕрисыл. Проекты сӕйраг хӕс – барадон ӕххуысы хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнын, уыимӕ, цӕмӕй иуӕй-иу фарстаты йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы адӕмы категоритӕн раттын лӕвар юридикон ӕххуыс исыны фадат. Совершенно нужная своевременная инициатива. Вот вы помните, недавно прошла сессия парламента, и депутаты выступали, в частности, по вопросу, связанному с большим вниманием предоставлением